Le atu lio ah khi Hollywood ah a lar takmi cu a linsa tukmi ti atu hi celebrities pawl khi diphan nak in an khat cu tu hi le mah kong kha tu zan ah khin kai tim mi hrimhrim khi a si. Le mah zong cu minute 6 7 hrawng tein khan kan vun chimh hna lai. Tuzan kai timh mi cu mah khan dih te ko lai. Le atu lio ah Hollywood ah a linsa ngaimi pa hi P Diddy timi hi a si. Anih hi rapper ah khin minthang cem pakhat si. Celebrity nih thei viarmi white party timi khi anih khi kum fatin te sarua ka te kum khat ah voi khat khi white party timi khi a tuah le celebrities vialte kha tampi kha a invite hna i a rangmi lawng te kha an i hruk dih le mah kha party kha puai kha an tuah ko cu. Le mah party a tuah ai thok hi 19 19 1998 in a thok cang i 2024 lawng ah hin cu party chungah cun zeidah a cang taktak mi thil kha tukum lawng hin fiang tein khan mipi nih khan kan vun hmuh ko cu. Le hi party ah khin zei an tuah tiah cun party ah cun an lam, hla an sa, zuk an ding hei te ko si. An tuah chap rihmi cu si hna kha an zu le an tuahmi ah sual taktak a si thong worthy to be put in jail ka ti la cu ti thong ah khin tlaknak ding ca thil sualnak an tuahmi cu the si ti ah cun ti celebrities a tharka mi te minabia Justin Bieber hna kha mah hi a tongmi a si tiah khin mi tampi nih zumhnak an ngei le Justin Bieber zong nih khan khi biafiang kha mi hmai khan cun khi a chim rih lo ka ti la cu ti le mah kha celebrities thar te kha an vun sawm hna i zei kan ti la sin din hna sin dinter hna zu hna an dinter hna le te khan an nuamhpi ko hna cu le mah ah khan an lung a vun fim lo in khan an lung a vun fim ti anmah le anmah nih theih lo ah khan khi pa an si zong ah nu an si ah dakaw Justin Bieber hna i nu pa simi hna kha mu pa hna nih tlaihhrem ko cu nu zong nih kan tlaihhrem i amah lila Justin Bieber lila hman kha mu Justin Bieber min hi ka hei hmang ko lai atu am ngakchia an firmi hna pawl hna kha an luhter hna i mah pawl zong kha an tlaihhremter hna cu an tlaihhremter hna le mah ti khan an caan kha an hmang ko cu cun arnu ti prostitute pawl hna kha an sawm hna le maka party ah cun tampi te bak an tlaihhrem hna le mah cun nu le pa sualnak ti Pathian fih tukmi thil kha an tuah ko cu an tuah le mah khan document pakhat ta ti pakhat ta ka zohmi model nu nih bia chimmi cu tihin a ti mah party ah cun ka kal ti le zu ti lawng khi ka din ti mah zu chungah khan sin rak peihmi kha um i ka thei lo ti cu mah khan ka black out ti khi keimah le keimah ka thei ti lo ti ko cu le ka black out le mah khan khi zingka ah ka vun i ṭhang i ka mit ka vun au cu ka hmai ka khin video te um ti cu mah video cu ka zoh le keimah nih khin ngakchia ka tlaihhremnak video bak ka hmai bak ah khin ai piah ti ko cu ai piah ti le atu mah minu hi nunnak he atu ah hin a him a chimtu hi mu vedang cu an thah tawn hna le ani hi cu a nunnak a him a van ṭha ka ti la cu a ruang cu khi celebrity makai a kalmi ti nih a chung thil a cangmi vialte kha leng ah khan an chuak khan cun khi a nunnak kha khi an lak ko hna cu an lak hna le ma khan anmah hrimhrim zong nih kan ti ve mi hna cu mah thil na tonmi kan tuahmi vialte hi leng ah khan na chim ahcun na nunnak kan in lak la ti an ti hna ko cu le mah cun kan chim chim kan in timi le tuah kan in timi khi na tuah lo ahcun mah video hi kan post la an ti ko cu le mah kan sualnak vialte hi nan kan phuan hmanh ah khin mihrokhrawl simi lih chim kan in ti lai i ahohmanh nih nan zum lai lo crazy person ah nin ruah la an ti ko cu le cu ve bantuk in ti khi atu cu ve bantuk in khika party chung i a ummi nih khan leng ah an vun chuah i hi mah mah celebrity cu mah thil hi a tuah mah thil sualnak hi a tuah tiah an min kha an vun chim hna tikah khan khi cheukhat cu mihrut ah khin mipi nih an ruah tak hna cu mah caah khan khi an in zum lai lo te khan an threat kha an tuah ko hna cu. Cun cu hlei ah ti ton deuh ka chimmi Illuminati ka timi Satan party le tu PDD party ah luh cang hnu in cun khi anmah bak nih khan khi an control ko cang hna cu. A ruang celebrity pawl khi kan ruahnak ah cun ti celebrities pawl khi freedom of speech an ngei tiah khan kan ruah hna nain celebrity tampi cu freedom khi pakhat hmanh khi an ngei lo. Duhmi paoh an chim khawh le an duhmi paoh khi an tuah khawh tiah khin caan tampi cu kan ruah ko hna natein khin khi pakhat man khi an tuah khawhmi khi zeihmanh um lo a cung ti an uktu nih khan nawl an nawl lo khan zeihmanh an tuah kho lo. Macun a tampi Hlan ah cun Miley Cyrus te pawl, Demi Lovato te pawl, hna khi Selena Gomez te pawl hna khi Khrihfa in Nashville, Tennessee ah thang i Khrihfa in a thangmi hna an si ko cu. Le kha bantuk Illuminati le kha bantuk Satan party ah an um cang hnu in khin cun zei kan ti la Donald Trump hna hi mu an duh tuk ko cu. Khi an ṭanh ko lai cu tak ti lo ahcun mu an ṭanh kho ti lo. An ṭanh kho ti lo ko cu le khi Satan nih khan promote tuah u a timi paoh kha an tuah. Amah nih khan nawl zeihmanh an ngei lo. Satan nih ṭanh timi hna kha an ṭanh le ṭanh hlah timi kha cu ṭanh lo kha si ko. Yeah. Cun a cheu cu hi party ah a kalmi hi ti hi bantuk Satan phu ah ai telmi hi ti ka bia zong kha ka vun nolh ṭhan rak ngai thiam law ai telmi pawl hi hi bantuk kut tang ah hin cun mu um ka duh ti lo ti khan an ti i an chuak bak ve. Le a cheu cu an him nain a cheu cu an tonmi thil kha an chim ve. Mipi hmai ah aa telmi celebrities min kha theihternak an tuah caah an nunnak kha an lakmi hna an tam ngai. Kan theih tawnmi cu celebrity mah celebrity cu amah le mah nunnak ai la cun drugs in a thi drug overdose in a thi timi hna khi news tampi hi kan rel tawn lengmang cu kan ruahmi cu ah celebrities pawl hi khi mah le mah an that peng drugs an overdose peng ti khin kan ruah sawsawh na tein khan a tak ti lo cun anmah nih anmah le mah na thah si lo le drug in an overdose kha si lo in an uktu pawl nih khan an rak thah mi hna kha an si cu le atu PDD hi mu khi atu ah hin cun an tlaih cang ka ti la cu ti an tlaih cang i 7 months kha atu thong khin a tla lio ka ti la cu mah chung vialte khin court case vialte zong kha discussion khi an tuah te la le mah kha an tlaih cang le an tlaih cang caah khan a dang celebrities pawl kha an thinphang an thinphang ngai. A ruang cu court a kai tikah hi party ah a kal ve mi pawl si hna seh PDD sual hi sualnak tuah ah a bawmtu hna pawl min kha chim a si te lai. Mah caah khan an thinphang ngai. FBI lei zong nih press ah an chimmi cu PDD kan tlaih cang, a bawmtu si hna seh, a kal ve i thil sualnak a hmu nain zeihmanh a chim lomi zong kha kan tlaih hna lai an ti. Cun hi party ah a kalmi min zong kan theih cang hna, anmah zong nih kan theihmi hna in an i theih ve an ti. Mah caah a dang nan um rih cun nan sualnak kha rak phuang u. Ti lo cun kan in tlaih tik hna ah ngaihthiamnak um lai lo te bak khan warning bak hi public bak ah khin an chim cang ko cu. A hlan ah cun an zum hna lo kha mu conspiracy hrokhrawl lawng te si an rak ti hna kha aw. Atu cu FBI hman nih khin mi hmai bak ah khin kan tlaih cang hna lai te bak khan khi confident te khan an chim cang ko cu. Cun naite Kamala campaign i bia a chimmi pawl kha endorsement a tuahmi pawl kha celebrities pawl kha an tam ngai kho. Atu bia a chimmi pawl cu nan hmuh ko hna kha mene bia ah Beyonce te pawl ti cun Cardi B te pawl Eminem te pawl kan hmuh dih ko hna kha mah vialte hna zong kha hi PDD list ah hin an i tel tiin khin mipi tampi nih an ruah. Le atu Jennifer Lopez hna kha cu mu hlan ah khin PDD i a girlfriend khi a darling khi rak si cu. Mah PDD nih sualnak a rak tuah lio ah hin mah minu zong kha a rak telmi si ve cu. Le Elon Musk nih capo biatak in a timi cu zia Jennifer Lopez hi Trump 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 khi zeitin tila nu, nu pawl khi i ralring u Trump hi miṭhalo a si ti khin warning khi a pek hna ti cu zei ruang ah dah PDD ca hin women hi warning a pek ve hna lo ti cu a ruang cu khi yeah nan theih nan theih thiam ko la PDD hna cu mi tlaihhremtu mi thattu si cu aw ngakchia duh te paoh in sualpitu si cu mu mah nak hi tak lo ahcun ti PDD hi ṭih u ṭih nungmi si ti khin chim ding cu natin salo Trump tu kha ṭih ding si ti natin Trump hna ka cu women hna ca dawmi si cu aw le women hna ca tlenpi mi khi si cu tak ti lo ahcun le atu hi PDD party ah actively tein khi caan a hmangmi thil a tuahmi pawl kha an min kha tu khawh 7 months hrawng ah hin hmuh te ding khi a si le mah cu ke zong ka ngaih ngai ve caan saupi kal cangmi si caah khin ti hi bantuk sualnak a tuahmi pawl hi mu hmuh ka duh ngai hna a ruang cu kannih cu movie hna tampi kan zoh hlasa hna tampi kan zoh cu aw an biachimmi hna tampi kan ngeih cu natein chunglei ah a thli thup in thil an rak tuahmi vialte kha pakhat man kan rak thei hna lo cu thei hna usih law kan ngai nai sai hna la lo cu cheukhat tampi an chimmi cu hla an sakmi mena bia ah Beyonce te pawl Taylor Swift te pawl hna khi mu hla an sak tikah an hla sakmi khi dukaw keimah nih Pathian Pathian album khi rak chuah hei chuah ning lo cu Pathian sinak khin ka ap bantuk khin annih zong nih album an chuah ah khin an Pathian Satan sinak khin an ap ve mi si cu mah ca khan an hla zong khi ngeih lo ding khi si. A tak te lo ahcun. Le mah ah khan um, ka bia donghnak lei ah ti atu PDD nak hin a zual deuhmi pa um i Jeffrey Epstein timi pa si. Jeffrey Epstein cu a rum tukmi pa si. Ani le bang cu island pakhat khi ngei cu. Island pakhat khi a ngei i maka cun um, ngakchia tampi khi an rak luhpi hna le an sualpi nak hna a si. Maka maka island cu vanlawng pakhat lawng khi kal kho le mah mah vanlawng min cu Lolita Express ti si. Mah Lolita Express uh, flight min ah khan ai telmi cu uh, Oprah Winfrey te pawl, Bill Clinton hna kha an i tel cu. Khika khika island an kal ah khan cun an um sawsawh lo, an ṭhu sawsawh, an dir sawsawh lo, khi bantuk sualnak kha an tuah taktak cu. Le mah zong kha public ah khin a lang dih ding lawng ti khin rak si cu. Natin 2022 maw si ka fiang tuk ti lo. Ma khan um, Jeffrey Epstein cu an tlaih cu. An tlaih le 24/7 suicide watch bak ah khin an chiah. An chiah na tein khin an ni pawl hi cu ti um, England i um, Prince Prince amin ho si cu Prince Andrew te pawl nakin top zeng tela mirum million ngan top top bak khan ai kom mi si cu le an thil tuah mi zong kha ai khat atu FBI he zong pehtlaihnak ngei mi si ma Jeffrey Epstein hi amak tuk mi pa si le ma cu suicide watch ah khin 24/7 bak a um mi khi uh, ruah lo pin 25 minutes chung bak hi camera a mit cu ma a mi karlak bak ahcun khi arak thlai arak thlai la thi cu. So mi tam zoh ning kan cun amah le mah ai that ti khi sinatin mi tampi nih kan ruah ning kan zumh ning ahcun ti mi midang nih an thah timi khi khi kan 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 pom ning sele keimah zong nih khin midang nih an pom ve ti khi oh midang nih khin an thah lai timi zong khi kei cu ka pom ve. A ruang cu ani ka court ah khan a kai ah khan cun hi celebrities vialte kan zohchun tukmi hna kan uar tukmi ti mah pawl hi an langh ding si caah khan langhter an duh lo caah khan hi pa hi an thahmi si. Le um, mah cun mah cu ka bia cu di ko le Bible tuan deuh kan rak rel bang khan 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 ti Pathian bia cu a tling thluahmah ka ti la cu Satan nih sualnak Satan nih sau lak rian ṭuan hmanh seh atu cu ai nokmi kha an lang i muihnak chung i a cangmi thil kha ceunak ah an lang thluahmah cang. Le naite President Trump i a vun cuh lio ah khan ti results an vun kai lio bak ah khan keimah zong nih khin tutan hi Trump hi ong hnga maw ti khin khi khuak hi tam ngai ka ruak ka ruat ve. A ruang cu USA ram atu politics cu fear khi a tam tuk caah khin hei ong hmanh seh law an fear ah khan cun an tei ṭhiamṭhiam ding kha a sa ṭhan ko. Naite 2020 bantuk khan kan maw an tei ṭhan ding si a si caah khan Bawipa sinah khan thla ka cam bak ve. Bawipa sin thla ka cammi cu Bawipa ka ti Trump hi kei cu ka duh tuk ko ka ti Trump hi USA ram uktu ca hin ka duh bakmi si ko ka ti. Natein Bawipa nangmah nih ṭha lo na ti cu nangmah nawl zong si ko seh ka ti. Nangmah nih ka hmai le cang dingmi na theih dih caah khin a ṭha bikmi a ṭha bikmi president nangmah nih rak kan thim piak ko ka ti le makhan atu tutan i Trump a vun on ah khan cun Bawipa Bawipa cung hrimhrim khin kai lawm tuk. A ruang cu Pathian nih hin Trump hi a hman hrimhrim i khi Pathian amah Pathian a pennak tlunnak ding caah le a duhnak vancung bantuk leicung ah a duhnak a tlinnak ding caah le a thli thupmi vialte expose phozar dih ding in khi hmailei caan zong ah hmang thluahmah ko seh tiah tiah ka bia kha ka vun donghter. Ka lawm tuk.